Ajami. Dikoreksi kanan kiri, jadi bingung ya. Sallallahu ala Muhammad. Al-Habib al-Ajami. Kemudian berbicara, berdialog dengan harimau atau singa tadi, maka singa tadi pergi. Setelah itu Al-Habib al-Ajami mengatakan kepada para tokoh-tokoh ilmuwan yang kedinginan di sungai, kalian itu memperhatikan zahir kalian. Kalian itu sekedar memperbaiki zahirnya saja, pencitraan saja. Tetapi batin kalian dengan Allah Subhanahu wa ta'ala tidak kalian perbaiki. Nah, yang diinginkan, yang disampaikan oleh beliau adalah perimbangan antara memperbaiki yang zahir dengan memperbaiki yang batin. Bukan sekedar pencitraan zahirnya saja, tetapi batinnya sama sekali tidak diperbaiki. As-salafus salih, mereka memperhatikan, memperbaiki yang batin terlebih dahulu, kemudian diikuti dengan yang zahir. كذا الوصية الثانية من سيد الشيخ عبد القادر لطلبته ومورديه: الأولى الصدق، الثانية الصفاء، بأن يجعل قلبه صافيا على جميع الخلق جملة، على جميع الناس، لا يشغل قلبه بحقد ولا حسد، ولا يحمل لمؤمن غشا ولا ضرا، كما كان النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم لا يكن لأحد من زملائه فضلا عن غيرهم من حقد أو حسد، بل المعاملة إذا صلحت بينك وبين المخلوق صلحت بينك وبين الخالق سبحانه وتعالى. إذا أحسنت معاملتك بين العباد فقد أحسنت معاملتك مع رب العباد سبحانه وتعالى. فأنت إذا جمعت أيها الطالب هذه الأمور مع العلم، العمل، والإخلاص، والأدب، وحسن الأخلاق، فقد جمعت خير الدنيا وخير الآخرة. هذا العلم الذي يرغبك ويجعلك راغبا في محبة الله ومحبة رسول الله ومحبة آل بيت النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم ومحبة أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فبركة العلم الانتفاع، والعلوم كثيرة وليس كلها بنافع، فعليك بالعلم النافع الذي يجعل في قلبك الرحمة والمحبة، فإنه لا بركة في علم لا محبة فيه لله ولرسوله ولا لأهل بيته ولا لصحابة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. فالله يوفقنا وإياكم لمحبة النبي محمد صلى الله عليه وسلم ولآل بيته ولصحابته، ويجعلنا وإياكم من أهل العلم النافع. فالله يجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا يجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما، ولا يصرفنا إلا بذنوب مغفورة وحاجات مقضية، حاجات الدنيا بالميسرة وحاجات الآخرة بالمغفرة، ويغيثنا ويغيثكم برحمة سابقة هنية، رحمة للقلوب ورحمة للجدوب يا رب العالمين، ويحول أحوالنا وأحوالكم وأحوال هذه الأمة وهذه البلاد خاصة وسائر بلاد الإسلام والمسلمين عامة إلى أحسن الأحوال. اللهم اكشف الغمة عن الأمة، اللهم اكشف الغمة عن الأمة، اللهم اكشف الغمة عن الأمة، اللهم اكشف الغمة والكربة، اللهم فرج القريب، اللهم سترك الجميل، اللهم عوائدك الحسنة الجميلة، يا قديم الإحسان إحسانك القديم، يا دائم المعروف معروفك الدائم، يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، الحمد لله رب العالمين. Paragraf terakhir Syekh Al-Muhdhar, beliau mengatakan, hendaklah kalian sebagai para penuntut ilmu, talabatul ilm, hendaklah kalian senantiasa menghiasi diri kalian dengan ilmu yang bermanfaat, kemudian dengan amal, kemudian dengan ikhlas, kemudian dengan adab wa husnul akhlak. Hal yang terpenting adalah as-sidq, engkau jujur kepada Allah Subhanahu wa taala, jujur kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, jujur kepada para guru-gurumu, jujur kepada ikhwan, para saudara-saudaramu. Dan yang kedua, jangan sampai ada rasa hasud yang menjangkit di dalam hati.
Karena apabila engkau hasud kepada seseorang, maka hal itulah yang akan merusak batinmu. Dan apabila engkau mampu bermuamalah, bersikap, bergaul dengan sesama hamba Allah dengan baik, bermuamalah, bermuamalah dengan sesama hamba Allah dengan baik, maka sesungguhnya engkau telah bersikap yang baik kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmu yang bermanfaat adalah ilmu yang membawa dirimu untuk cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada ahlu bait keluarga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cinta kepada para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Inilah ilmu yang bermanfaat. Semoga Allah Subhanahu wa taala mengaruniakan kepada kita dengan ilmu yang bermanfaat. Ini yang dapat saya sampaikan dari apa yang disampaikan oleh Syekh Al-Muhdhar. Saya Taufik bin Muhammad Baragabah, wal afu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. جزاكم الله خير الجزاء. والآن البرنامج السادس، التوجيهات والإرشادات التي سيقدمها فضيلة الأستاذ الحبيب علوي بن عثمان بن يحيى من جاكرتا، فعليه فليتفضل مشكورا. Selanjutnya adalah at-taujihat wal irsyadat yang insyaallah akan disampaikan oleh Al-Ustaz Alwi bin Uthman bin Yahya. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa man iqtada bihudah, wa la hawla wa la quwwata illa billah, amma ba'd. Ma'asyiral hadirin wal hadirat rahimakumullah, para habaib, para masyayikh, para asatidz, bil khusus abna syekhuna wa murabbi arwahina al-walid Syekh Abdullah bin Awab bin Ahmad Abdun. Semoga keluarga beliau almarhum al-maghfurlah, guru kita bersama ini, mendapatkan selalu bimbingan dari Allah Subhanahu wa taala, akan bisa meneruskan jejak orang tua beliau, guru kita bersama, dan juga para masyayikh, para asatidz, baik yang masih mengajar di pesantren Darut Tauhid ataupun yang sudah tidak lagi mengajar. Mereka semuanya orang-orang yang mulia, manusia-manusia yang hebat, yang kita hormati, yang kita muliakan. Semoga guru-guru kita selalu mendapatkan bimbingan, rahmat, inayah, dipelihara oleh Allah Subhanahu wa taala, dijaga oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ilmunya bermanfaat untuk kita dan kita mendapatkan barakahnya. Amin amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah, kita sudah banyak mendengar dari manaqib, sejarah hidup, biografi yang mulia guru kita Ustaz Syekh Abdullah bin Awad Abdun. Maka di antara faedah manfaat ketika kita menghadiri acara haul seperti ini, ma'rifatul hadirin bimanaqib sahibul haul, fayaktaduna biaf'alihim, fayaktaduna biakhlaqihim. Manfaat kita menghadiri haul seorang ulama, seorang wali seperti al-maghfurlah guru kita yang mulia ini, kita akan semakin mengenal sejarah hidup sahibul haul, sehingga kita akan mengikuti jejak beliau, bagaimana gerak-gerik beliau yang disampaikan oleh guru kami yang mulia tadi, Ustaz Al-Hajj Hasanuddin Abdul Latif. Setiap gerak-gerik beliau pelajaran bagi kita, sehingga bagi kita merupakan uswatun hasanah, suri tauladan yang baik. Lalu kita termotivasi untuk mengikutinya, fayarghabuna fil iqtida'i bihim. Kita termotivasi untuk mengikuti beliau-beliau, para ulama-ulama salihin. Al-Imam Abu Hanifah Nu'man bin Thabit, wal Imam Asy-Syafi'i Muhammad bin Idris,
radhiyallahu anhuma, beliau berdua mengatakan, laulal ulama, kalau saja Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan para ulama-ulama itu sebagai wali, maka mana lagi wali ada di muka bumi ini. Seandainya para ulama-ulama amilin solehin itu bukan seorang wali, bukan merupakan wali minal aulia, maka tidak lagi Allah Subhanahu wa taala memiliki seorang walinya. Berarti Imam Abu Hanifah dan Imam Asy-Syafi'i mengatakan justru kewalian itu muncul dari seorang yang alim, yang mengamalkan ilmunya, yang dia bukan hanya sekedar mengambil dari si fulan akhadha an fulan, maknanya bukan hanya sekedar qara alaihi fi kitab, dia membaca dengan syekh fulan, dengan kiai fulan kitab anu, tetapi dia berakhlak dengan akhlaknya, tetapi dia beradab dengan adabnya, tetapi dia bersuluk dengan suluknya. Makna fulan akhadha an fulan bukan hanya sekedar qara alaihi fi kitab. Itulah yang disampaikan oleh para ulama-ulama salihin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Al-Imam Al-Junaid Al-Baghdadi, beliau mengatakan hikayatus salihin jundun min junudillah yuqawwi biha qulubal muridin. Hikayat, kisah-kisah orang-orang saleh itu merupakan bala tentara Allah Subhanahu wa taala yang dengannya menguatkan hati seorang murid, seorang yang ingin menempuh jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Laisal muridu muridan hatta yajida ma fil Qur'an kullama yurid wa ya'rifu nuqsan minal mazid wa yastaghni bil maula 'anil 'abid wa yastawi 'indahu adh-dhahab was-sa'id. Itu yang kita baca di dalam kitab Risalah Adab Sulukil Murid. Bukan hanya sekedar murid, siswa atau pelajar sebagaimana pengertian dalam bahasa Indonesia, tetapi murid dalam arti yang luas. Di dalam dunia ilmu tasawuf, para aulia, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita termasuk minal muridin, orang-orang yang menginginkan, orang-orang yang ingin jalan menempuh menuju Allah Subhanahu wa taala. Hikayat kisah orang-orang saleh, para ulama-ulama seperti Al-Maghfurlah, guru kita yang mulia ini, merupakan bala tentara Allah Subhanahu wa taala yang dengannya akan menguatkan hati kita seorang al-murid. Ini berdasarkan firman Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an. Allah taala berfirman, wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Semua wahai kekasihku Nabi Muhammad, kisah-kisah nabi-nabi dan rasulku sebelum engkau yang kami kisahkan sampaikan kepadamu, itu semua merupakan untuk mengokohkan dan menguatkan hatimu. Nah, kalau saja hati dan kalbunya Rasulullah Sayyidul Wujud perlu dikokohkan dan dikuatkan oleh kisah ulama-ulama, oleh kisah para nabi-nabi sebelum beliau, bagaimana lagi dengan hati kita yang banyak lalai ini, yang banyak teledor ini, yang banyak lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tentu hati kita lah yang lebih pantas untuk mendapatkan pencerahan-pencerahan dengan mendengarkan manaqib para ulama-ulama, para aulia wa salihin, seperti guru kita yang mulia Al-Maghfurlah Syekhuna Ustaz Abdullah bin Awad Abdun. Hadirin hadirat rahimakumullah. Maka dari itu, kita yang hadir dalam acara dari pagi hingga siang ini, acara yang mulia guru kita bersama yang mendidik, pembimbing roh dan jiwa kita, semoga kita dapat meneladani beliau, dapat mencontoh gerak-gerik beliau, perjuangannya, mujahadahnya, akhlaknya, tawadhu'nya, kesabarannya, kegigihannya di dalam berjuang mendirikan pesantren, di dalam mengemban amanat dari Allah Subhanahu wa taala. Dan kita pulang dari majelis ini ke rumah kita masing-masing, ke daerah kita masing-masing, nyok kita dirikan majelis-majelis ilmu. Walaupun di antara kita ada yang tidak mendirikan pesantren, majelis taklim yang besar, walaupun dia pengusaha, dia pedagang, apapun profesinya, tetapi sisihkan, ini amanat dari almarhum.
tetapi kita sisihkan waktu untuk berdakwah kepada Allah, berjuang mengajak orang menyeru ke jalan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan waktu yang singkat ini sedikit yang kami sampaikan, kita sama-sama mendapatkan manfaat dan berkah yang besar dari beliau untuk keluarga kita, untuk kerabat dan saudara-saudara kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala memberikan manfaat kepada kita. Rabbi fa'fa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Barik lana fi ijtima'ina hadha ya Rabb wa 'azim alaihi intifa'una wasluk bina masalikal mahbubin wa qarribna ma'al muqarrabin wa ahsyurna fi zumratis siddiqin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin. Kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. جزاكم الله خير الجزاء. والآن موعظة حسنة سيقدمها فضيلة الأستاذ الداعي إلى الله المجاهد بقوله وفعله الحبيب طاهر بن عبد الله الكاف. Sekarang mau'izah hasanah yang insya Allah akan disampaikan oleh seorang pejuang di jalan Allah dengan kalimat dan sikap beliau, Guru Besar Sayyidil Habib Tahir bin Abdullah Al-Kaf. Fa'alaihi falyatafaddal mashkura. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. هذا